Пенси фончӗн Шупашкарти уйрӑмӗнче документсемпе паллаштаракан курав йӗркеленӗ. Ӑна ведомство 30 ҫул тултарнине халалланӑ. Пенси тытӑмӗн историйӗ, паллах, вӑрӑмрах. Ҫакна типтерлӗн упранакан документсем ӗнентереҫҫӗ. Экспозицире тӗрлӗ вӑхӑтра пенси тӳлевӗпе ҫыхӑннӑ сайра тӗл пулакан архиври документсене курма пулать. Чи аслисем 1918-мӗш ҫултисем. Ҫавӑн пекех 30-мӗш ҫулсенчи отчетсем. Ун чухне пӗтӗм хута алӑпа ҫырнӑ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнчи документсем те упранса юлнӑ. Хут ҫитменнипе вӗсене хаҫат ҫинче йӗркеленӗ. Куравра ҫавӑн пекех калькуляторсем, канцеляри хатӗрӗсем, шут шӑрҫисем, пичлемелли машинкӑсем тата ытти те. Пухӑннисем пуян материалсемпе кӑсӑклансах паллашрӗҫ. Пӑхма питӗ интересно. Хам 1982 ҫулта пӗрремӗш хут собеса ӗҫлеме килни ҫине те аса илтӗм. Вӑл вӑхӑтра эпир пӗтӗмпех алпа шутлаттӑмӑрччӗ. Мӗн чухлӗ алпа мӗнле ӗлкӗрнӗ-ши ҫавна теп. Ҫынсем ӗҫленӗ стажне эпир алпа шутланине халь ҫамрӑксем ӑнланмаҫҫӗ те пуль теп. Пӗтӗмпех мӗншӗн тесессӗн компьютерпа шутлама пулать, а эпир вӑл вӑхӑтра алпа шутласа журналсене пӑхап та паян чӗререн савӑнтӑм ҫакӑн пек пур уҫнине. Ӗҫретен те хам хамӑр работниксене те калап ҫакӑнта музей пурри ҫине. И тем более пенсионный фонда килекен ҫынсем, ҫамрӑксем те, ваттисем те ҫакна курсассӑн нумайӑшсем, наверное, ватӑ ҫынсем хӑйсем ӗлӗк мӗнле ӗҫленине аса илсе, наверное, савӑнаҫ пуль тетӗп. Экспозици малашне ӳссех пырӗ. Курава кашни кӑмӑл тӑвакан пуянлатма пултарать. Енчен те сирӗн килте пенсипе ҫыхӑннӑ сайра документ упранать пулсан, ӑна хаваспах йышӑнӗҫ. Вӗсем республика тата Раҫҫей историне упраса хӑварма пулӑшӗҫ.